Kalau kita melihat motor cross melompat sudah biasa, tapi bagaimana jadinya jika truk melompat? Inilah ajang balap truk, Stadium Super Trucks SST. Ini adalah seri balapan profesional di mana truk balap off-road yang dimodifikasi khusus dengan tenaga sekitar 650 HP, berkompetisi di sirkuit campuran aspal dan tanah yang dilengkapi dengan ram raksasa. Truk-truk ini dapat melompat setinggi 3 hingga 4 meter dan menempuh jarak hingga 50 meter jarak lompatan, sering kali mendarat hanya dengan 3 roda sebelum melanjutkan balapan. Ajang ini terkenal karena aksi lompatannya yang ekstrim dan sering diadakan di stadion atau sirkuit jalan raya seperti Grand Prix Long Beach.